Шупашкар ҫуралнӑ кунне халалланӑ медальпе хула аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене чысласси малалла пырать. Хальхинче Промтрактор пӗрлешӳре тӑрӑшакансене саламларӗҫ. Промтрактор республикӑри чи пысӑк промышленноҫ предприятийӗсенчен пӗри. Ӑна пенси 975-мӗш ҫулта никӗсленӗ. Паян пӗрлешӳре хӑватлӑ тракторсем кӑна мар, ытти ял хуҫалӑх техники те туса кӑлараҫҫӗ. Продукцие тӗрлӗ ҫӗршыва ӑсатаҫҫӗ. Кунта нумай ҫул ӗҫлекен ӑста специалистсемпе пӗрлех тин вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксем те тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗлпулура Калинин район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Яков Михайлов заводра вӑй хуракансене ҫывхаракан уявпа саламларӗ. Пухӑннисене тӗп хула кун-ҫулӗпе, аталанӑвӗпе паллаштаракан видеоролик кӑтартрӗҫ. Ун хыҫҫӑн чи пултаруллисене Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ медаль парса чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче трактор музейӗн ертӳҫи Альберт Сергеев. 2010-мӗш ҫултанпа вӑл Раҫҫейри пӗртен-пӗр трактор историйӗн учрежденине ертсе пырать. Унта Чӑваш Енре кӑна мар, тӗрлӗ ҫӗршывра туса кӑларнӑ техникӑна курма пулать. Музейра тӑтӑшах куравсем, мастер-классем ирттереҫҫӗ. Анчах кӑлартӑмӑр кӗнеке, питӗ интереслӗ кӗнеке трактор историйӗ пирки, мӗнле аталанса кайнӑ пирки, мӗн патне ҫитетпӗр ҫитни пирки ӗнтӗ. Тата малалла питӗ плансем пысӑк пирӗн. Ҫитес вӑхӑтра эпир пӗтӗм трактора хамӑр патри пур тракторсене тӗпрен юсаса ҫӗнетсе ӗҫлекен тӑвасшӑн. Хамӑрӑн вуннӑмӗш ҫул юбилей валли пӗтӗм трактора тапратасшӑн ӗнтӗ. Тата ҫавна каласа хӑвармалла, хальхи вӑхӑтра эпир питӗ пысӑк проектпа ӗҫлетпӗр. Вӑл ҫак музейри техникӑсене, ытти регионсене вӗсен мероприятисен вӑхӑтӗнче кайса кӑтартасси. Кӑҫал эпир Тутар Республикинче уй кунӗнче пултӑмӑр. Тӳрех каламалла, халӑха питӗ интереслӗ ҫаксем. Вӗсем ӗлӗкхисене аса илеҫҫӗ, мӗнле технологисемпе усӑ курнине пӑхаҫҫӗ ӗнтӗ. Вот ҫак проекта ырмалла тӑсасшӑн, Раҫҫей шайне илсе тухасшӑн. Ҫавӑн пекех пысӑк чыса предприятире тӑрӑшакан Валентина Рыбкина тивӗҫрӗ. Вӑл Промтрактор тата Промлит пӗрлешӳсен профкомне ертсе пырать. Валентина Владимировна хӑйӗн ӗҫне 25 ҫул ытла тӳрӗ кӑмӑлпа туса пырать. Ӑна ӗҫтешӗсем хастарлӑхшӑн, пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлнишӗн хисеплеҫҫӗ. Халь ытти ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫал ӗнтӗ эпир эрнере 5 кун ӗҫлетпӗр, заработная плата, зарплата вӑхӑтра паратпӑр, трактор шучӗсем ӳссех пыраҫҫӗ. Кашни уйӑхра эпир нумайран нумайрах трактор кӑларатпӑр. Ҫавӑнпа та пире малалла тата ӗҫлекен ҫынсем кирлӗ. Паллӑ ҫынсем, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем малашне те хулари ӗҫ коллективӗсемпе тӗлпулусем ирттерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.